Alor, ABCD represents a building with a vertical flagpole AP. Highlight enn tipe seki ena. Alor, AP. Alor, this is AP. On the roof, alor, ABCD ki ete sa, se sa rectangle la, ABCD. The point O is on the same level as C and D. Alor, the point O, same level as C and D, savedir zot lor mem nivo, mem plas, horizontal ground. The angle of elevation of A is 15 degrees. Alor, angle of elevation of A from O. Savedir mo pran pwin O, si mo anvi al get pwin A, li pe mont par 15 degre. Sa ki apel angle of elevation. Konbien degre li monte. E osi, li dir OA is equal to 60 meters. Angle POA, P, O, apre A, sa ti bout la, la, get triangle la kouma ete, li pa right angle sa la. Me lot ti pti triangle, li 7 degre. Calculate the height of the building. Bon, sa se enn kestion papie 2. Alor, you are allowed to use your calculator. Dan mo desin, mo trouve ki ena 90 degre inpe partou. Me osi ena triangle ki pa 90. Alor, kan ena 90 degre, nou kone ki nou kapav servi SOHCAHTOA, nou kapav servi Pythagoras theorem. If the triangle is not 90 degrees, then sine rule and cosine rule. Nou get enn kout kestion ki demande, find the height AD of the building. Find the height AD. Alor, sa se longer ki li pe demande. AD. Fer atansion, parski ena sertin ki deza travay kestion, li trouv sa 10. Savedir parski AB 10, be sa osi bizin 10 mem. It is not a square. Donk, kestion la, bon, li mansione, mo krwar li pa mansione. Se enn vertical flagpole epi sa se enn building. Li pa mansione ki sa se enn square. Si zame li ti dir nou enn square, vedir mo trouv laba 10, mo dir sa osi 10. Me la non, nou pa kone square, be nou pa kapav assume ki enn square par noumem. Alor, seki nou fer, nou get enn kout AD, be dan square, nou pa kone okenn formil ki nou kapav servi, ou rectangle. E dan right angle triangle, nou kone bann formil. Ena de formil ki nou kone isi, Pythagoras ek SOHCAHTOA. Alor, si mo desinn mo triangle andeor, 90 degre, D, A, apre akote nou ena O, angle is 15 degrees, deza kone sa dan triangle la. Apre, li dir mwa isi li 60. Let's label the triangle, nou trouve ki vizavi ar 90 is hypotenuse, vizavi ar angle is opposite, next to the angle is adjacent. Alor, ki mo ena? Mo ena deza hypotenuse, mo pe bizin, pou premie parti, mo pe bizin AD, which is opposite. Alor, opposite and hypotenuse. Alor, kan nou ekrir SOHCAHTOA, alor, opposite and hypotenuse, nou trouve ki nou bizin servi sine. Alor, sine of the angle is equal to opposite over hypotenuse. Le first part, 15.5. Deziem parti, the height of the flagpole AP. Alor la, seki nou pe rode, se AP. AP, se the height of the flagpole, sa bout la. Nou pe anvi gagn zis sa bout la, sa ti bout la. Kouma eski nou kapav gagn zis sa ti bout la? Bon, pa bliye, mo ena enn right angle triangle. Isi ena 90 degre. Isi ena 15 degre. La, sa triangle ki donn mwa la, nou pa konn nanye ladan. Nou konn zis 7 degre. Alor, ki ariv triangle la, plito longer ki li pe rode, se sa bout kouler zonn, ale, nou sanz so kouler enn kout, nou met li kouler rouz, ale, sa bout la, seki li pe rode. Find the length of the height of the flagpole AP. Me AP, mo pa konn so longer. E kan mo get triangle ki donn mwa, ena 7 degre, wi, ena 60 ladan, me samem tou. Si nou pou esey servi sine rule, pou mank bann informasion pou travay ladan. Si nou esey servi cosine rule, sa osi mank informasion. E nou pa kapav fer SOHCAHTOA dan sa ti bout triangle la. Parski pa 90 degre. Me nou kapav consider, mo efas partou, nou kapav consider enn lot kiksoz. 15.5, nou rapel la. Nou kapav consider enn lot kiksoz. Ena enn lot right angle triangle isi. Ena enn right angle triangle. Dan sa right angle triangle la, sa longer la antou, Sa, pardon, sa angle la antou, mo kapav kone, 15 plis 7, pou fer nou, sanz sa kouler la. Alor, 15 plis 7 fer nou 22 degre. Nou kone isi 90 degre. Si isi 90 ek 22, be lao osi nou kapav fer li. Lao, nou fer 180, retir sa de la, swa tou sinpleman 90 retir li. Li sipoze donn nou 2, 7, 6, 68 degre. Korek sa, alor la vinn 68. Alor, kan mo fini gagn sa lao la, li 68 degre, la, aster, mo kapav servi sa lot triangle ki nou ti pe pa kapav servi taler la. Sa triangle la, atann mo desine enn kout vit, vit. Alor la, nou kapav servi this triangle. Les mo label li. This would be O. This would be A and P. Alor, ki mo kone? Mo kone sa ti bout la 7 degre. Mo kone sa isi la, li 68 degre. Nou dir kouma vinn 68 la, 22 degre, 90 degre, 68 vinn lao, 180 retir 90 plis 22. Korek. Alor, mo ena de angle, mo kapav mem rod sa angle la tou. Parski 180 retir 7 ek 68, mo gagn angle isi. Mo ena 60. And I need to find this length. Korek, mo anvi gagn longer AP, X. Alor, ki nou a servi? Piski pena 90, nou kone ki nou pa kapav servi SOHCAHTOA pou nou al rod longer. Mem ena bann angle, pa kapav servi SOHCAHTOA parski pena 90 degre. Nou kapav servi either sine rule or cosine rule. Si ou deza konn bann prinsip lekel pou servi, tan mie. Si ou pa kone, be la, mwa, mo konsey ou, seki pli sinp, se sine rule. Esey sine rule. Si pa pe reysi, lerla ou al lor cosine rule. Alor, isi, si nou esey sine rule, nou trouve ki nou bizin X. Alor, X so corresponding angle, se 7. Savedir li pou vinn X divided by sine 7. And this should be equal to, dapre sine rule, X sur sine 7 bizin parey kouma 60 divize par sine 68. Be, mo fini gagn bann informasion, pena nanye ki mo manke ankor la. Mo ti ena pou rod X, e la mo trouve ki mo resi gagn bann angle tou, kot mo kapav servi zot dan sine rule pou gagn valer X. Then you just work this out. Alor, height of flagpole, 7.89. Alor, dernie parti, given also that AB is 10 meters, calculate the angle of elevation of P from B. Efas partou. Alor, AB is 10 meters. AB, AB, 10 meters. Calculate the angle of elevation of P from B. Of P from B. Savedir, komie eski li monte pou li ariv ziska la? Alor, premie zafer, ti bizin kapav idantifie mem ki sa, se angle ki li pe rode dan kestion la. Komie li monte pou li ariv ziska P? Depi kot B, normalman, so orizontal li la. Alor, komie li elevate to see P? Pou li kapav trouv P lao, komie li bizin monte? Alor, sa, se enn right angle triangle. Kot mo kone isi la, li 10. Sa, nou deza fini dir dan kestion. Epi, nou fek rode la, 7.87, 89 plito. Nou pran li maximum, nou sipoze pran li maximum decimal place, hein, kan nou fer kalkil. Alor, 7.886. Pran li 7.886. This is 90 degrees. Let's label li enn right angle triangle. Alor, nou label nou triangle. Pa prese pou fer bann devwar. Get bien ki li demande, calculate the angle of elevation. Angle la, se sa bout la. Parski ena boukou ki pou fini trouv sa, pe trouv 7.886, pe trouv 10, zot pou fer Pythagoras theorem. Pou rod longer. Li pa dir rod longer la, li. Wi, ena P from B, wi, me selman li pe rod angle. Alor, si sa se mo angle, kan nou label nou triangle, this is going to be hypotenuse. Next to the angle is adjacent, and vis-à-vis avek angle, nou apel opposite. La, mo ena nimero 10, e nimero 10 sa, se adjacent. Mo ena nimero 7.886, ek this is opposite. Kan nou ekrir SOHCAHTOA, nou kone ki opposite ek adjacent, li form parti dan tan. Alor, tan of the angle is equal to, nou apel angle la Q, tan of theta is equal to opposite over adjacent, vedir 7.886 divize par 10. Therefore, The angle theta is tan inverse of, sa isi la, zot kapav met li dan bracket, apre tap li enn sel kou lor kalkilatris.